Bismilláhir rohmánir rohím. Aññí Nur Fattirkilla. Ogostor 4 tarík, 2017, cúkkurbarer hóbor. Aziya Mukor Thibir torfótti Maa Bata Thuror hóbor edde ar cóoro gussó besonir besakina hom edde e beçir hóbor ar nizor Ruáingga zatir kessú kúcir hóbor edde iín beggún loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Cúrut mazé onoráre agor agor hóborot mazé narazgiri táile yó maf gorí diba, kiyá en hoilé aññí nozanonor torzot mazé báca zendila, hotá zendila, héndila cúrur uore onorár hañsé hóbor hoói giyé dé, honó zaniyóre no bicí arzu tomanna loi onorár hañsé Mok bezatir hóboróre aníyore nize zaá fari taá meénnot gorí onorá foijjonto foóñsai diyé dé, héçe e hátgana bec kom óile maf gorí diba buli acá gorír. Kiyólla héçe mazé hále onorá keén asó en hoiyóre thani hoiyé dé yíanoré, thani honó yían añár báca hísafe héene antas gorí hoói giyé goi dé, yíanoré onorá golot nobuijjó. Aññí yían honíkiyóre honótta cerai hoiyé dé no, onoráttu kiyóttu boóut kiyóttu perecan lailé yó Allar wasté nizor zati hísafe, Ruáingga zati hísafe maf gorí diba buli acá gorír. Ainda incáalla ecób hotá ar nohoiyúm. Kiyá Ruáingga uggúa báiye aziya e hotár torfótti añáre telifón gorí sáf sáf goríyore hotágan buzái diyé, hotár torzó íba nohoóiyore oinno uggúa firailé cúndor óibo en hoiyé dé yíanot mazé aññí bicí kúci óiyi, bái wallái dua yó goijjí. Maa Bata Thuror hálot bicí decót mazé NLD hókumotóre foçot mazé guramikká uggúa foç loiyóre buá goráibollái saár. Mogor hítarar fisá fasá dhoóñr hísafe noboibó fán endila hóraf lager, boibó fán nolager. Kiyá uitará kémotacalí, itará zonogon bári. Tóile din yíanoré buzíyoré tará hoódde 360, 301 háit, duiyor háit dóra pouma ziín asé, iín mozin sailé decót mazé fottíekkán zonor hók asé, torika mozin zar zar ebadot tete goríbollái hók asé, híin maincóre ebadotor giyat asé buzáibollái hók asé, héndila tará hodún sistimoré buzáiyoré hoór. Ziín Maa Bataye 4-5 dinollái fañs sámrunir mazé ortal goríbo hoór, tóile íba hoóñikkattú hoóñikka foré, íba de yar Rengunor mazé cúru goijjé íba Maa Bata iín sáfiya. Tóile Rengunot cúru goijjé dé íntí hítara hontú hoóñikka báñge, tarár bútore asé, mogor sip foillé cíñçi zaibói, sip nofoillé oinno oinno thoónot zaiyóre goríbou goi, ehón razdánor mazé gorédde. Ibá hontí elóm hásil goijjé, zaá buzá zar, Bangladecór mazé uggúa komiunis parti hoóiyoré Bangladecór zati ókkolé decór maincé hotá ekkán hoitó, zibá néki Imran Sorkar buli hoóiyoré uggúa óre giyar mazé de asé boói táikkil, manúic hodún uggúa manúic loiyóre, musolmanor birudde, ibá yó de asé héndila uggúa tará sistim neelaiyé dé, héndila bóliyoré buzá zar. Kiyá hítara híyan goríyoré fol failé, híyanottú ítararé bol doiya asé. Étallai noóile eto one naingendo thaing háriyoré tarár matát foittó. Toi taráre bol doiya asé bóli, tará naingendo thaing háriyoré tarár matát félai nofaré. Foóila ki hoódde, zibá Bañaliré Bañali hoói nofaré dé. Keén hoódde, Bañaliré Bañali hoói nofaré dé, hítarar hókumot ibá añára nosai. Mogor network hoddúr foijjonto giyé, kiyal goró onorá. Tóile ze hókumotor muúntu, ze nizor decór maincé tíai hotá hoói nofaré, e hókumot añára nosai, ze hókumotor kanun hóraf, e hókumot añára nosai. Héndila héndila tará nara lagaiyé. Lekin tarár nara kamiyab óibo dé yían bór biccác hom, naingendo thaing zudi háriyoré tarár matát foró dé óile. Yar age uggúa beçi giyói, beçi bátti bóle Aikkabot mazé besakina bicí hom ódde, neçor mazé DTV r torfótti onorár hañsé hóbor foóñsaiyé besakina. Beçi dañço mikká uggúa yar age giyói, yar uggúa aiccé, ibá yó, ibá yó, dunúma besakina bóle sair borator ek borat hom. Toi sair borator ek borat hom en hoilé duniyair mazé tuáñra ar eti aiccé beçi bá agor táikka diba yá, DTV r torfóttu hóbor ainné de Hanisure. Tali doniye hóbor ainné de. Tuáñra nizoré háito no, ar zonoré háiballa zodi hána bon gorí do de óile tuáñrar rizík ó bon ói zaiboi. Zeéñtte decót mazé musolman solafira gorí faittó, héeñtte keén? Héeñtte honó baza uza no accíl, musolmanoré bon gorí diyó, tuáñrattú kisím kisím azab ókkol cúru ói giyói, kiyal goró goi, ki ki azab cúru óiye. Yíanoré buzí saá foribó, beggínottí Rohingya zati báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.